Joto no phai kaham, bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo. Hing khe phai di chung Jouha ni Isor ni kautma, Kaubru audio Bible ni yo chung khnamo dei khe uchih tini yo bo video pho tini chung Isor ni kautma chung khnalai phi na. Are mi tini yo chung Isor ni kautma kaham Luk ni khupor no se tini yo chung joto bo video ni yo chung khnalai na. Akhe tini yo bo video khe bo number 10 ha. Akhe chung Isor ni kautma khnanaima khe bo bsong 14ma. Kaumkhrouh wo soi yagmo, Jisu raohya kláinai no hamrimo. Salha Sabath sal wo Pharisai rao mdul ni keha tuiphangha ni nouh wo Jisu chá ni thanng ha. Arphuh wo brao Jisu no naisapai tong ha. Akhe bini buskang wo keha jolpendu biaram mainaiha tong ou. Arphuh wo Jisu Tuimungma phrungnai rao bai Pharisai rao no are khe hingkhlai ye sa ha, Sabath sal woba hamri mai de tong kroi? Himba brao phruh khe tongpai ha. Akhe bung no lahoih ye bung hamri ye hoih ha. Akhe Jisu brao no sa ha, Sbo le nrao ni bsing yo sasaoh ni bsala ongba, msu ongba, khuar wo kláisoingphi tong ye Sabath sal hing ye khosa ye la ya tongnai de tong? Himba brao bo kau no phisa ye samai ya. Tongmung kcham bai moimungma. Akhe bung abo baithum tuibi yag nai rao ni thing yo kau thaiha hangsu la ye sa ha. Arphuh Jisu brao no achouhthai kchu kchu naimo no sung ye brao no sa mi, Nrao keha suh bai káilai bari yo nung yag nang khe achouhthai kchu kchu wo le ta achouh di. Are ya sing khle, nrao no nungnaiha ni nini slái ktor no nung tuibiphai ye, Bo brouhha no zaga ri di, hing yag khe, nung achouhthai kchu wo achouhkhlai thanng ni lachisa nai. Are ong mi, nrao no nung yag khe, zaga kchu wo nai ye se skang achouh di. Nungnaiha phai ye, Takhu, uro kchuteh wo achouhsa di, hing khe, nung bai chá ni achouhnai rao ni buskang wo nini brom tongnamo dei. Tma hing khe, je brouh sasaoh no tuisanai no le ha se ri yag nai sei, akhe je brouh sasaoh no ksu khenai le tuisa yag nai sei. Akhe Jisu abo bung no nungnaiha no sa ha, Nung being no panda chári ni choung khe, nini pal rao no, nini takhu rao no, nini sandai rao no, akhe gristi rao no ta nung di. Brao nung yag khe, brao pho nung no nungphi nai, akhe nung no sung yag mi klái nai. Himba panda chári khe, chaya chuh ya kana khora rao no se nung di, akhe se nung ham nai. Tma hing khe, brao le nung no su ni mai ya, himba nung no le brouh kaham rao bahchasnam phuh wo se su yag nai. Panda ktor ni kaurkeh. Arphuh Jisu bai chá ni achouhpai tongnai rao bo kau khna khe, bung brao no sa ha, Isor ni ha wo panda ni khalai mai ni kláinai rao le ham kha. Himba Jisu bung no saphi ha, Keha brouh panda ktor chári mi, akhe bung brouh gbangma no nung ha. Akhe arphuh wo abo panda ni nung yag nai rao no thum ye la ye sa ha, Phai di, taoh le zai ongpai ha. Himba brao joto no baohha la khe, Ang kheto dulha pai mi, abo se jepho thanng ye ang manaigra nai sei. Are ong mi, ang no le yak karja si di. Akhe tre keha saphi ha, Ang le msu chroba pai mi, abo rao no naisnam ni ma thanngra nai sei. Are ong mi, ang no le yak karja si di. Akhe tre keha sa ha, Ang le hikta keha lam sei, ang le phaimai nai ya. Are ong khe, abo sleingha pherao ye bo kau bini bagraha ni thing yo saphai ha. Akhe abo bagraha bari gingsa yag ye bini sleingha no saphi ha, Thanng di, daiphroiphroi doli ni lamkhor rao wo, akhe chaya chuh ya bai kana khora rao no tuibi di. Akhe abo sleingha sa ha, Je nung thomo dei ang tangpaiphi ha, are ong pho tre achouhthai bara tong khou. Akhe abo bagraha sleingha no saphi ha, Thanng di, lama ktor rao wo, joli snaih rao wo, akhe aini nouh kplung ongnamo dei khe brouh rao no phaing khe pho tuibi yag naima khe di. Tma hing khe, nrao no ang sa ha, abo nung yag nai rao bsing ni keha pho ang panda chárimo wo ta cháphai thou. Sichu ong yag naima ni nangmo. Abo ni khe usom rao gbangma bung no ruhphreh khe, bung brao ni bkhaoh bai skang hoih ye brao ni thing yo sa ha, Je brouh aini thing yo phaiphi tong ye bini mma mpha no, bihih bsa no, takhu rao no, akhe bini rangma no torko steh khe nouhkhlaimai ya brouh le aini sichu ongmai ya. Je brouh sasaoh ni kros no bal ye aini loge yo ruh ya brouh le aini sichu ongmai ya. Tma hing khe, nrao bsing ni sbo le paka khah ni choungsa ye abo no tangpai yag naima ká de ká nai ni hing ye achouh ye khrao no buzu la ya de tong? Are ya sing khe, bung chingsa ye pai ni mai ya ong khe, je nuhnai suh le bung no kaumung rchao ye sa nai, Bo brouhha le paka khah ni raisamo se pai ye se lamai ya lei, hing ye. Akhe buktui raja le tre keha raja bai ron khelai ni thanng ye bini 70 brouh bai being ni 90 brouh no pai de pai no hing ye skang achouh ye kaukti la ya de tong? Pai ya thao ong sing khe, being kchal yo tong phuh ni ching yo se brouh hoih ye kthalai yag naima nai nai. Are ong mi, nrao ni bsing ni je brouh ong pho, bini jesuh tongmo no bera ye khui ya sing khle, aini sichu ong ni mai ya. Som chuh yama. Som le kaham manoi sei. Himba som se bini pahmo kroi ye thanng sing khe, abo no brekhe tre pahri phi mai ni? Abo le kheto ni baoh ye hampham chári ni pho chuh ya. Abo le being le khui ye se hoih ou, je brouh ni khunju tongnai bung khna thou. Hing khe takhu rao, tini yo pho chung uchih Isor ni kautma chung khnaphi ha, bo Kaubru audio Bible ni deing yo. Are bo Isor ni kautma chung khnamo dei khe tre yo pho uchih tre sal wo chung Isor ni kautma chung tuibi phai nai. Are bo Isor ni kautma nrao raisamo chi yo paithaoh ye hanjora nrao khaphang khari ye khnamo ni baoh panda wo Isor se joto no kta khe srabo ri ni ong thou. Amen.